Marsak ma damang inang Nabitta di hamatean ni uda nia Abu Thalib. Idia arsak nia i? Ele baya, Abu Thalib on do baya hatompangan. Abu Thalib on do baya gonti ni damang. Abu Thalib on do baya na pagodang-godang iba. Abu Thalib on do baya na mancintai iba. Abu Thalib on do baya na manghaholongi iba. Abu Thalib on do baya na mambela-bela dakwah ni Rasulullah. Abu Thalib on do baya na siap mambela dakwah ni Nabi. Tai bia baenon, marsak ma da Nabitta. Songon i pe holong ni roha ni Abi Thalib tu Rasulullah, hape nga ni Abu Thalib i mate inda mariman. On do arsak nia i dabo. Mate Abu Thalib i inda mariman. Mangkana anggo au dokkon jotjot do i. Ate. Udokkon jotjot. Hamu ale, hamu ale, calon-calon, mulaikan pusat sampe tu daerah, ningku. Pola monang hamu marsyukur ma hamu, pola na monang hamu sabar ma hamu. Asi, harana pola monang di dunia belum tontu monang di akhirat. Idia do na monang i? Monang i hakikatna ketika maninggalkon dunia, bisa ho mangucapkon la ilaha illallah. Itulah menang. Ate, itulah menang. Anggo monang di dunia, bisa monang, bisa ipamonang. Kan bisa do tong i ate. Anggo monang di dunia. Tapi anggo la ilaha illallah. On do. Molo i dunia, bisa ipamonang, bisa monang, bisa juguk, bisa ipajuguk. I dunia. Tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkana idia do na monang, mate dalam keadaan iman. Maka ro ma damang inang Rasulullah, itopotkon ia ma Abu Thalib ketia goro-goro. Topotkon ia tong. O uda, o uda, o uda, uboto do holongmu tu au, uboto do cintamu tu au. O uda, ho do da panggonti ni damang uda. O uda, nanggo bisa au saulak on mangalean sapaat di ho uda, songon i pe holong na rohamu tu au uda, anggo inda ra ho mangucapkon syahadatain. Tai bia baenon ni rohamu tong madung khatamallah ate. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun alim. Nada be, nada be. Na bisa be, por pe ro nia mandokkon na matarkunci. Matarkunci. Na bisa be. Mangka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, marsak Nabitta. Le baya, i ma holong na roha ni udangku di au baya. Tai baya mate ma ia inda mariman. Murmur marsak Nabitta, na sadia honok nung maninggal Abu Thalib, mur marsak ma Nabitta asi, maninggal istri nia Siti Khadijah. Asi marsak Nabitta na maninggal on Siti Khadijah, na iarsakkon nia on pe nanggo mate nai. Aha do, dapot dope luai gontina songon Siti Khadijah on. Maborat da mandapot i te. Dapot dope luai gontina songon Siti Khadijah. Bialanga, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikahi Siti Khadijah, maka datanglah Siti Khadijah. "Ana wa mali laka, saya dan hartaku adalah milikmu, wahai Rasulullah." On ina-ina on sude yakin au, nadong na mandokkon songon i najolo on tu alak lainna. Adong, tunjuk tangan. Nadong kan? Baen nung marbagas au tu Kayu Raja on, au sonnari sanga aha na huoban dohot milikku, sude punamu ma i abang nimmu. Adong mandokkon songon i? Nadong ate? Alah, olat ni lagu olo. On puna ni ise, punamu. Mantong olat ni lagu ma i te. Olat ni lagu mantong i. Nadong na mandokkon songon i. Maka marsak ma Nabitta, bia do ma au baya na mardakwah on. Tapi bope songon i adong modal ni Nabi. Aha modal ni Nabi nangkin? Sabar, ikhlas, zikrullah, tawakal. On ma tong. Maka kehe ma Nabitta mardakwah. Mardakwah ma Nabitta. Mardakwah Nabitta nanggo songon Ustad Mas atia mardakwah. Molo Ustad Mas nangkin mardakwah, turun disambut, ioban tu bagas, ilehen mangan, ioban tuson. Ilehen tes. Kan i do tong? Ha? Isambut dope. Rasulullah na mardakwah i, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ketika dia berdakwah di Makkah, maka ro ma da nangkin penduduk Makkah. Attaki, attaki, dongkon kalai ma na so pade-pade tu Nabitta. Ha? Murtaringot ma Nabitta. Ele baya sogari mangolu baya udakku baya, ma ro ma ia mambela au. On ma da tong. Ma ro ma ia mambela. Mulak ma Nabitta tu bagas amang inang. Tok, tok, tok. Assalamualaikum. Masuk ia tu bagas i. Ele baya sogari mangolu Siti Khadijah, me sobar-sobari ia ma au. Te bia baenon longon lungun bagas i, na dong be halakna. Na dong be halakna be. Ha? Maka marsak ma Nabitta. Maka ketika itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, berniatlah Rasulullah meninggalkan kota Makkah. Tu dia ma Nabitta parjolo kehe? Kehe ma Nabitta tu Taif. Tu Taif ma parjolo kehe Nabitta da. Sadia jarakna moka tu Taif? Moka tu Taif i jarakna hurang lobi 100 kilometer. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dengan jarak 100 kilometer, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan kaki. Mardalan pat ma Nabitta sian Moka tu Taif. Asi mardalan pat ia, pola markudo na ro nia tarboto ma. Pola marunto na ro nia tarboto ma. Maka monjap-onjap ma Nabitta dohot anak angkat nia na margoar si Al Haris, kehe ma halai tu Taif. Harapan ni alai, lalu di Taif disambut ma halai dohot Tola al Badaru. Apa boleh buat, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sampai mereka ke Taif. Nung lalu alai tu Taif mardakwah ma Rasulullah. Pola i Moka nangkin dapotan hobar ma ia. Pola i Taif boto hamu dapotan danggur-danggur. Dapotan danggur-danggur ma Nabitta. Adong na mandanggur dohot kata-kata, adong na mandanggur dohot kotoran, adong na mandanggur dohot tulang ni unto, adong na mandanggur dohot bebatuan. Marmudari ma da amang inang pat ni Nabitta, tengka-tengka ma Nabitta mardalan, marlojong ma Nabitta tu arangan i. Bo ma idangguri tok-tok tu marlojong. Pala ro ma tengka-tengka, ro ma anak angkat ni on si Haris, ilindung ia ma boti Rasulullah ni rohamu. On tanggoru ni si Haris i, batu sajo ma pukpak tu tanggoru i ni rohamu ni. Asi, dia melindungi Rasulullah. Maka ketika tengka Nabitta na mardalan i, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ma ninna na marlojong i, aha na terjadi? Ro ma da sada malaikat penjaga gunung. Ro ma sada malaikat penjaga gunung. Aha ning malaikat penjaga gunung on? Ya Rasulullah, perintahkan saya untuk mengangkat itu gunung, biar kutimpakan kepada penduduk Taif. On ma tong. Tapi dokon Rasulullah, jangan wahai malaikat, fa innahu la ya'lam, maka sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Aben na so iboto ni alai do i makana ibaen kalai tu au songon on. Ulang, ulang tombopkon gunung i tu alai. Na sobar ni rohamu Nabitta i. Molo hamu gari songon i bia ma i. Idangguri alak hamu di kayu laut, marlojong hamu tuson, ro malaikat. Perintahkon au so huangkat induhun gunung a, gunung a do goarna ison. Sorik ma dapean so hutombomkon tu alak kayu laut i nimmu, bia do nimmu gari. Olo, anggo na nimmu i, tombomkon nimmu. Tapi Rasulullah sabar. Sabar. Sampai datang malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasulullah, kau perintahkan atau tidak kau perintahkan, isuruh ho atau inda isuruh ho, anggo sampe manetek mudarmi tu tano i, angkon na huangkat gunung i tombomkon tu alak Taif i. Molo tong? Bia ma ibaen Rasulullah? Ibaen Rasulullah ni rohamunu. Ibuat ia ma saroben nia songon on. Asal boto hamu got kehe ma tu tano i mudar nia i, ia pe na ilap nia ma boti. Asi, baen biar nia lalu nangkin mudar nia tu tano i. Asi, molo lalu mudar nia tu tano i, isuruh atau inda isuruh, diperintahkan atau tidak diperintahkan, nangkan na itombomkon ni malaikat i ma. Anggo au gari, anggo Ustad Mas gari nai au ida. Olo. Anggo lalu mudarmi Ustad Mas, tu tano i utombopkon ma i Gunung Sorik Marapi i ning ia. Upaspaskon ma ningku i so madabu. So batasan tong ate. So madabu tong. Tapi Rasulullah tidak, dia sabar. Sabar dia. Sampai akhirnya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mangandung ma Nabitta. Anggo sapala mangandung baen ni ancitna do ni rohangku ite. Anggo sapala tangis ia mangandung baen ancitna do i. Mangandung ma Nabitta ni rohamuna. Aha ma ning Nabitta? Allahumma ilaika asyku dha'fa quwwati. Omar tong. Wa qillati halawati hawa 'alan nas, ya arhamar rahimin. O, menurut tong. O Tuhanku, tu Ho ma uaduhon kelemahankon. O Tuhanku, tu Ho ma uaduhon kekuranganku manghadopi manusia on. O Tuhanku, Ho do na pengasih. O Tuhanku, Ho do na penyayang. Tu ise ma Tuhanku iserahkon Ho jiwangkon? Tu na donok do Tuhan, sanga tu na dao. O Tuhanku, na donok pe Tuhan na margoyak ni roha do di au, na dao pe na margoyak ni roha do di au, na sude do ma halak Tuhanku marmusuhan tu au. Tai bope songon i Tuhanku, ikhlas do au Tuhanku, asal ma ulang icabut Ho keridoanmu sian au. On ma doa ni Nabitta ni rohamuna. Dung mardoa Nabitta songon i, margoyang ma da aras. Margoyang aras. Isi ma ro perintah, Jibril, kau jemput itu kekasihku. Kau jemput itu kekasihku. Kenapa? Deritanya sudah cukup berat. Ujiannya sudah cukup berat. Silih berganti. Tapi keempat itu tadi tak pernah hilang dari dadanya. Apa tadi? Sabar, ikhlas, zikrullah, tawakal. Na ra melo on. Ha? Kau jemput dia, perjumpakan denganku. On ma tong rohamun. Makana i sapalak au, mulai sapalak carito na i tong kan di Al-Isra i dokkon i si. Jemput Nabi berarti mardalanan. Makana idokkon kalai, Ustad, bia langa carito na i, icaritohon Allah di bagasan Al-Quran. Bia ma ning Allah, Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya pada suatu malam hari. Na bahat ma amang inang carito di bagasan Al-Quran. Carito ni Nabi Ibrahim, carito ni Nabi Ismail, carito ni Nabi Ishak, sada pe nadong na iawali on dohot kalimat tasbih. Sada pe nadong on na iawali dohot kalimat tasbih. Hanya satu kisah yang diawali dengan kalimat tasbih. Subhanallah. Maha suci Allah. Yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj. Kenapa? Allah mempertaruhkan kesuciannya demi membenarkan peristiwa Isra wal Mi'raj. Kenapa? Karena perjalanan Nabi ini adalah perjalanan suci. Perjalanan suci. Maka sebelum Nabi itu di Isra wal Mi'rajkan, maka Nabi dibawalah ke telaga Zamzam. Setelah Nabi dibawa ke telaga Zamzam, dibelahlah hatinya. Dibelahlah hatinya. Ro malaikat i ni rohamu, ibola ia ni rohamu andora i. Adong ulama marpandapot, ibola ma mulai pangkal ni tolonan on sampe tu andora i. Adong ulama marpandapot, ibola mulai kan pangkal ni tolonan on sampe tu pucot ni Nabitta. Iela ma kan i ate-ate ni Nabi i, ipakaluar. Maka dapat disimpulkan, hati yang suci dicuci dengan air yang suci dan dicuci oleh orang yang suci, yaitu malaikat. Bia ma ni rohamunu ate-ate ni Nabitta anggo songon i. Hati yang suci dicuci dengan air yang suci dan dicuci dengan malaikat yang suci. Na lobas pe i be, sanga songon dia iasna ate-ate ni Nabitta i. Ama leto. Dung sidung i, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Dipamasuk ma mulak ate-ate ni Nabitta i. Dung dipamasuk mulak ate-ate ni Nabitta i, ro ma ni roamu malaikat Jibril, iapus ia ni roamu. Iapus ia. Mardomu mulak parbolaan i. Iapus malaikat ma i ni roamu mardomu mulak. Ni roamu mardomu mulak. Iligi ni roamu tiasna nadong. Iligi panjaitanna pe nadong. Bia ma ni roamu ni. Na bahat ma dokter di Indonesia on ni rohangku, na pe adong na mampu mambaen songon i. Malaikat Jibril dope na bisa. Mangkana adong muridku na pistaran, aha ma ni muridki tu au. O ustad, adong sapaanku ningia ni roamu. Aha do i, ningku. Aha do i bacaan ni malaikat Jibril mangapus pambolaan ni andora ni Muhammad i ningia ni rohangku tong. Ano, na jat ma parsapaanmi ningku tong. Inda ba ustad ningia, harana segala sesuatu perbuatan na ikarejohon ni nabi, na ikarejohon ni malaikat pasti adong bacaanna. Pasti adong bacaanna. Jadi aha bacaan nia na mangapusna i nia? Sa metong putus au ni rohangku bagasan rohangku. Asi putus, na uboto jawabanna. Jadi udokkon tusia, au ma menek tu dope ho mang, tokkin nai ma tobang ko baru udokkon da ningku tong. Padahal nang uboto. Bia do ma carana ni rohangku. Pasuo ma dohot tuan syekh, usapai, na iboto ia. Pasuo buse dohot khalifah, usapai, na iboto ia. Pasuo buse dohot tuan guru, usapai, na iboto ia. Nadong na mamboto. Terakhir pasuo ma au dohot tuan syekh ni roamunu, tuan syekh na on boto amuna sattak pistarna. Ulalalala, ia ma na pistarna anggo ita Maksel, usapai ma. Pola usapai ia i na dapot ia i berarti nadong be mamboto on ningku. Aha ma ia mang ningia. Aha do bacaan ni malaikat Jibril na mangapus andora ni Muhammad i so mardomu pambolaan i ningku tong. Marto. Aha ma ning amanta i tu au, uboto do amang, tai na cocok di ho ningia ni roamu. Uboto do amang, tai na cocok di ho. Sai jawab ia masuk ma ia tu kamar i, ro ma inanta adaboru. Naporan ma tong ko aya, nai lehet ko be, ustad i do mangido na nai lehet ko be, anggo alak na asing, nangkon lehen nia tong. Au pe na so uboto do ningia ni roamu. Olo, ubege, idokkon ia, amang, ni rohangku bagasan rohangku. Kaluar ia kan bilik i usapai sakali nai. O aya, na iboto ni aya de sanga na so iboto ni aya. Dokkon ma jo aya, lek ningia tong, ningku tong. Na cocok di ho amang, on sajo ma. Bia langa. Molo na ro udokkon di ho dapot ko bacaan na on na laku be dokter, ni roamu tong. Asal adong na mabugang na mabola, ha, ho ma i jalaki alak. Cocok ma di ho i nia. Olo, anggo songon i tong aya, bisa itolong kalak ningku tong. Olo, anggo alak lain da iapus ko harumpang na i, anggo adaboru na mabugang i bia ibaen ko pangapusna nia roamu tong. Bo, makana baen na ustad i ho na cocok di ho ningia. Olo, sanga songon dia ma ibaen ko tong roamu i. Ro alak lain, o ustad, ansi tarumpangku mabola, apus ma jolo so mardomu ia iapus. Anggo adaboru ro bia bisa pangapus ni i. Hah? Makana amang na cocok di ho nia. O jadi ma aya ni rohangku bagasan rohangku. Te bagasan rohangku tong. Pengan ho pe nang ngoni botomu ni rohangku bagasan rohangku. Ngoni boto nia tong. Mangka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ioban ma Nabitta nangkin Isra wal Mi'raj. Subhanalladzi asra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diperjalankan. Diperjalankan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, beda dengan berjalan. Kalau berjalan, maka Rasulullah adalah pelakunya. Sedangkan kalau diperjalankan, pelakunya adalah Allah, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah objeknya yang dilakukan. Kan begitu? Maka Rasulullah itu diperjalankan, bukan berjalan. I ma so udokkon, di bagasan pardalanan Isra wal Mi'raj on, on ibuat ma pelajaran di hita di bagasan hangoluan. Na dia ma pelajaran na i, jotjot udokkon tu jamaahku Sidimpuan. Ison pe usapai jolo tong. Hamu kaum ibu na i toru Taratak an. Na mangolu do hamu inang? Na mangolu do hamu? Alhamdulillah. Dohot na i teras bagas on, na mangolu do hamu? Alhamdulillah. Martong. Na i toru Ayu-ayu, na mangolu do hamu? Alhamdulillah. Kaum bapak, na mangolu do hamu? Mangolu. Jadi sapai halak. Ndon na i bagas on. Sapai hamu jo. Na mangolo do ustad i nimu jolo. Na mangolo do ustad i nimu. Inda. Au na mangolo au. Ima da te. I do. Baen na merasa ma ho mangolu makana sombong ho. Baen na merasa ma ho mangolu makana buat gayamu. Padahal pola na mangolu i Allah. Allah do na mangolu. Pola na idokkon mangolu, qiyamu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Hidup tanpa ada yang menghidupkan. Pola na ipangolu marbeda. Ini mikrofon. Halo? Ini mikrofon. Begitu saya matikan, mati. Begitu saya hidupkan, hidup. Berarti bisa dimatikan, bisa dihidupkan. Tarsongon i ma hita na mangolu on. Baen na merasa ma ho i mangolu, makana mabiar ko marmaksiat tu Allah. Baen na merasa dei. Anggo sadar ko, ele baya na ipangolu au, naron pas minum cuka au, isi ma ipamatei abi ama i. Tontu marpikir iba. Ele baya na ipangolu do au, naron pas mambahas CK au, isi ma ipamatei abi ama i. Manotto. Ele baya na ipangolu do au, naron pas mambahas kode alam au, isi ma ipamatei abi ama i. Kan mabahaya tong i. Mangka anggo merasa iba na ipangolu, bisa andigan sajo ipangolu, andigan sajo bisa ipamate. Antong anggo songon i sapaan, isapaan muse. Idia do parjoloan mangolu sanga mate? Oi. Au kadang-kadang pola mangaji au, pola ubaen songon i, matobang tu kaji nai ni alai. Tai pola na ubaen songon i, ana, kaji nai kan, wajar na poso on dope tong ustad nai ni alai buse. Pala nung ubaen tobang, boh, poso do ustad nai te tobang kajina nia tong. Udokkon, au pe kan na bermutu do ningku tong, ada bermutu, bermuka tua ningku tusi tong ate. Jadi Bapak Ibu, idia do parjolo mangolu pado mate? Mate. Asi parjolo mate, harana nanggo adong hita na jolo. Na adong hita na jolo dabo. Anggo na adong berarti mate. Baru ma sorang kita lahir sian rahim ni inanta, mangolu ma i. Ima na icaritoon ni Allah i. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Aha dope mambaen hamu engkar tu Allah, na jolo na mate do hamu, na jolo nanggo adong hamu, salangkot hamu na adong na jolo, apalagi ma na adong munu i. Amwata. Baru, wa kuntum amwata fa ahyakum, maka kami hidupkan kamu, hai pangolu ma hamu. Makana hita nanggo na mangolu na maoa do, na ipangolu. Summa yumitukum, saulakon mulak ma hamu ipamate. Summa yuhyikum, baru ma mulak buse dipangolu. Summa ilaihi turja'un, mulak ma da hita tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola nung mulak tu adopan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru ma i si ro ma i, taraso ma i. Taraso ma i. Bia ma tarasona, Ustad, pola nung lalu mulak tu adopan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Songon na ibaen ni ibu-ibu BKMT i ma i. Songon na ibaen ni ibu-ibu muslimat NU i ma i. Anggo nung mulak ate. Asom kandis, asom galugur, si mait tangis di bagasan kubur. Tusi do ma kehena. Sipiongot torus tu sosa, sudena taringot dosa-dosa. Na dabe, dabe. Panyosalan inda marguna, inda mungkin be mulak tu dunia. Panyosalan inda marguna, inda mungkin be mulak tu dunia. Na adong be guna ni panyosalan i be. Anggo nung mate, nung mulak. Liang kubur na sangat sopit, papan dohot tano manggapit. Aha dope ni rohamuna? Hah? Liang kubur na sangat sopit, papan dohot tano manggapit. Inda taringot ari parpudi, rupa martaubat, lupa istighfar. Lupa ia. Makana na mangolu on, engot hamu, dua kali dua opat. On ma peganganta. Aha? Satu, dunia adalah tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Anak ini nang, dunia adalah tempat meninggal, bukan tempat tinggal. Oleh karena dunia adalah tempat meninggal, bukan tempat tinggal, kalau begitu, di mana tempat tinggal kita? Tempat tinggal kita adalah wal akhiratu khairu wa abqa. Di akhiratlah tempat tinggal kita. Dunia tempat meninggal, akhirat tempat meninggal. Oleh karena dunia tempat meninggal dan akhiratlah tempat tinggal, maka waktu itu cukup bagi kita secara hakikat. Apa itu? Sesuai dengan inti daripada Isra wal Mi'raj itu. Apa? Bagi orang-orang yang beriman, sesungguhnya dia hanya memiliki dua waktu. Waktu apakah itu? Waktu menunggu solat dan waktu menunggu disolatkan. Ini dua i sia. Waktu menunggu solat dan waktu menunggu disolatkan. Molo sadar kita on, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Molo sadar kita on, marpikir ma ita on. Marpikir. Karena idokkon Allah, "Subhanalladzi asra bi'abdihi, bi'abdihi." Maha suci Allah na mampardalankon hamba nia, bi'abdihi, hamba nia. Hamba na imaksud isi ise? Muhammad. Molo na imaksud disi Muhammad, jadi asi na idokkon Allah, "Subhanalladzi asra bi Muhammad," nia biala nga. Kan? Ada dua alasan. Ada dua alasan. Asi na ibaen Allah, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Padahal kan na imaksud nia isi bi abdihi adalah Muhammad. Alasannya yang pertama adalah Allah tidak mau menyebut-nyebut nama Nabi kalau tidak genting. Harus genting baru disebut. Contoh misalnya, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Kalau itu merupakan bentuk penekanan, bentuk pelantikan, dan adalah Muhammad itu tidak lain melainkan seorang rasul. Harus disebut namanya. Anggo bisa dope na idokkon goarna i, nara Nabi mandokkonna. Harani aha de nara Allah mandokkonna i? Harani Allah memuliakan dan menghormati Nabi. Songon kamu do bo inang di bagas i. Idokkon dokkon kamu do goar ni ayah i bagas i? Nda kan? Asi na idokkon kamu goarna i? Menghormati. Nda pala idokkon ko i, apalagi dung marumur ko 45 taon. Goar ni alak lain tong, maaf kata, mana tau adong atopet, si Burhan. Burhan, mangan boho, ninmu langa i. Kan i do i? Ayah ni si Ucok, mangan boho. Ompung ni si aha, mangan boho. Kan i do i? Kenapa? Karena menghormati. Kecuali tong alak Jakarta, hamu anggo alak Jakarta beda muse do i. Anggo alak Jakarta. Mamangan de ho pala nia tu bayo i biasana si 3 juta do sitoran ni on biasana i. Mamangan de ho pala nia da. Biasana 3 juta ma i sitoranna i. Tai mamangan de abang pala nia, biasana 6 juta sitoran ni on. Mamangan de abang pala nia. O ayana mangan pala nia, biasana 12 juta on. Pola adong ison, ayana mangan nia, 12 ma biasana. Tai pola idokkon ia, Eyang Beb, ning ia biasana 15. 15 on biasana. Pola ibaen ia Eyang Beb da. 15 on biasana. Tai molo ibaen ia, Pa, makan yuk. On biasana 25. Emot. Tai pola manaek ia saotik nai, Pi, ama. Molo Pi biasana 35 on. Sagaji ni dewan mantong. On mantong ate. Pi pala nia tong ate. On mon. Molo Pi ning ia biasana 35 ma i. Na jadi masalah kadang-kadang adong deba hombar nia i pamesra-mesraon. Olo, bo pe na songon i pandapotan anggo kemesraan tetap bertahan. Ama. O, sajo ma ni roamon. Bo, goar ni alaklai nia tong baya si Julika. Bo ipanggil ia tong, Bang Di, ama. Bang Dika, makan yuk. O, sajo ma tong. Rupa holas ni samping ni on. Holas ni samping ni on. Ni roamu, holas sajo na bisa songon i, au pe na ro ligi do so gogo baen, so bego ho do roa nia tong. Bona so dari ia goar ni alaklai nia si Satria. Bangsat, makan yuk, nia roamu tong. Ai si ma so sega i ton. Ka rupa masangna. Aha nimmu, maloja au nia. Bangsat, kok marah, o sajo ma ni roamon. Makana ulang pala i si tu, tuna. On ma tong on da. Maka alasan pertama kenapa tidak dipanggil oleh Allah bi Muhammadin, karena Allah memuliakan dan menghormatinya. Alasan kedua kenapa Allah memakai kata bi abdihi, karena Muhammad itu adalah hamba Allah. Hamu inang hamba ni Allah do hamu? Hamba ni Allah. Betul. Hamu kaum bapa hamba ni Allah do hamu? Hamu inang hamba ni Allah do hamu? Hamba ni Allah. Ustad i hamba ni Allah do i? Hamba ni Allah. Maaf Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kita memang hamba Allah, tetapi hamba Allah yang mengaku belum tentu diakui. Hamba Allah yang mengaku belum tentu diakui. Tapi Muhammad, subhanalladzi asra bi abdihi, ini adalah bentuk pengakuan Allah bahwa Muhammad itu adalah hamba Allah yang diakui. Bona arcita na dongan anggo na iakui da. Hah? Anggo na iakui. Borat ma pikirkonon i. Na mangaku dope ito suda na manginangon, na mangaku dope on. Diakui belum tentu. Maka anggo adong na borat mangaku-ngaku, na boratan on. Olo. Si on mangaku, si on mangaku, si on mangaku. On ma pola ibuka TikTok sanga Facebook. Nomor 1 mangaku monang, nomor 2 mangaku monang, nomor 3 mangaku monang. Na mangaku dope sude on. Na diakui, pente jolo, matong datong ate. Na diakui do tu na porlu. Na porlu na ikawa do na diakui. Na diakui do. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antong bia carana so diakui Allah kita menjadi hamba Allah? So diakui Allah kita menjadi hamba Allah, patokannya cuman simpel, pendek, tapi padat. Apa itu? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. I do. Dan tidak Aku jadikan jin dan manusia melainkan hanya untuk menyembah kepada-Ku. Mangkana Bapak Ibu yang dirahmati Allah, subhanalladzi asra bi abdihi laila. Laila. Pardalanan ni Nabita i borngin. Adong kalak manyapai, akkon ma borngin ustad Nabita i na mardalanan i, anggo na manyogot ma so torang ning ia. Adong langa na golapi Tuhan? Nadong na golapi Tuhan kan? Nadong na golapi Tuhan da. I ma so atia ceramah au i Sidimpuan, nadong na golapi Tuhan, na bersinar do i Tuhan sude ningku. Kebetulan wali kota nai waktu i bersinar, ia pe na jongjong ma ia tepuk tangan. Nanggo na sangajo i bapak ningku, i sangajo si sangajo jop rak, wacca jo ma ni roamon. Ama tong da kan? Mangka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aha na terjadi? Laila. Asi borngin pardalanan ni Nabita i. Asi na manyogot. Ison ma da Allah mambuka sada pintu rahasia tu hamba-hamba nia i, tu hamba nia na giot diakui menjadi hamba ni Allah. On ma tong. Na got diakui menjadi hamba ni Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mandokkon, "He hambongku, adong waktu di dunia on ubaen 24 jom. Na marimbar na 24 jom on, ro ma hamu tu au, pintu terbuka. Molo porlu hamu mangecet dohot au, pasuo dohot au, mangandung tu au, 24 jom pintu terbuka." Tentong ro ma hita. Ketika Allah menyediakan waktunya 24 jam untuk kita, pertanyaannya, berapa jam waktu kita untuk Allah? Ison do bekalanta do bo. Tandana hita hamba ni Allah, dohot na porluanta diakui Allah hamba nia, piga jom ma langa waktunta tu Allah? Ison ma parkalanta i. Bo bia ma tong ni rohamu tong. Mo? Juhur kesibukan. Ni do. Asar perjalanan. Maghrib kecapean. Isya ketiduran, subuh kesiangan. Got bia ma hamba ni Allah ni rohamu ni. Maka Allah membuka tabir, Allah membuka rahasia. Nah, dia ma rahasianya. Karena ku tahu hamba-hambaku takkan mampu memanfaatkan waktu 24 jam untukku, maka kubuka waktu khusus bertemu denganku. Kapan itu? Lima waktu sehari semalam. Kalau yang lima waktu sehari semalam itu masih kurang, aku buka satu pintu khusus. Pintu khusus yang mana itu? Laila, datanglah engkau sepertiga malam, yaitu solat tahajud. Maka Nabi menemui Allah pada malam hari, karena sebaik-baik pertemuan dengan Allah adalah pada malam hari. Maka idokkon Allah di bagasan Al-Qur'an, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." On ma tong. Dan daripada sebagian malammu, maka hendaklah engkau bertahajud kepada-Nya sebagai tambahan amalmu untuk-Nya. Mudah-mudahan engkau akan diangkat ke dalam derajat yang terpuji. Pertanyaanna, piga noli do tahajudmu inang sataon on? Deba te na adong? Deba na adong? Piga noli do tahajudmu amang sataon on? Deba na adong? Bahatan ma na so adong. Menurut itu ngerti. Bahatan ma na so adong. Bahatan ma na so adong. Padahal disi ma ibuka ia pintu pertemuan secara khusus pada malam hari itu. Mangkana adong anak boru, "O ustad, au ustad solat tahajud do au, bope na sakali sapoken, bope na sakali sabulan. Antong ustad, patingkos ma jolo niatna on sanga dung bagus," nia tong. Upatingkos antong. Usolli sunnatan tahajjudi. On tong te. Usolli sunnatan tahajjudi rak'ataini lillahi ta'ala. Olo. Ro kaum bapak ialusi ia. Usolli sunnatan tahajjudi. Sala dokkon au ustad, ningia buse tong. Bia ibaen ko ningku. Usolli sunnatan tahanjudi. Unsa jo ma ni rohamu on. Boh, tahan na marjudi sajo tong karejo nia. Dohot tahajud pe tahanjudi ma ni rohamu tong. Olo. Asi tahanjudi. Na boto be ustad de, porlu au mangantak na nara, unsa jo ma ni rohamu on. Ise na bisa mangantak i anggo na iba? Bisa de. Ucaritoon pe, anggo na so ho do amang mangubana, anggo na so hamu do inang mangubana nara i. Ucaritoon pe garida. Atia mardalanan Nabitta na Isra wal Mi'raj i. Lewat ma Nabitta sada alam na margoar alam Amsal. Di alam Amsal on diida Nabitta ma sekelompok manusia mangan buah. Mangan ma? Mangan buah. Tabo do inang mangan buah? Tergantung buahna i, asi tabo. Tabo do inang mangan buah ningku, tabo, unsa jo ma ni rohamu on. Tergantung buahna i tong. Anggo ilehen di ho lengkeng, anggur, tabo ma i. Anggo ilehen di ho hapundung, mantong. Ha? Hapundung, sanga hopong. O, manurut mantong ate. Lobas dei. Ngana lobas dei. Maka, anggo ilehen lengkeng, tabo, ilehen ute manis, ilehen duku. On do tong. Anggo ilehen dio lengkeng, ute manis, duku, isi ma so ro, si aha i, ise do? Halak Jakarta i, boru tulang i. Betapa senang rasa hati. Isi ma i te. Di pesta panen tahun ini. Harani aha ma i, tabo. Ha? Hilanglah semua. Dada, dada, dada. Mari, marilah kita bergembira. Hot sajo nasi, pesta panen. Ima i. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, diida Nabita ma sekelompok manusia makan buah, buahnya berduri, panas, pahit rasanya. Anakin berduri, panas, pahit rasanya. Ipangan kalai ma ni roamu buah on. Ipangan kalai buah on. Dung dipangan kalai buah on, inang, malala ipon i baen milasna. Encer ipon i baen milasna. Jadi, bia ma ustaz, hansit ningia na huboto ningku. Au ngada do manetek ilukku baen na tarpasir mangan. Tarpasir dope dei. Pas hatabuanna ni roamu na mangan i. Rek! Ngilu do ma manetek ilu i. Le baya, ima lojana na mangomo i baya, mangan pe tarpasir ni roaku. Ulehen tong. Oh, rasoki ni manuk on ma lojana ku. Puk, manuk tu manuk i tong. Ma ibaba i pe anggo na rasoki, puk. Ima i. Ma ibaba i pe anggo na rasoki, inda di iba. Mangka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ro ma da Rasulullah. Ya malaikat Jibril, na maua do umatkan. Aso do ipapangani alai buah na pait i, milas, malala do ma ipon ni alai, malala lidah ni alai. Idokkon Nabitta, ima umpama ni umatmu selama di ginjang dunia. Maka nangkin idokkon alam amsal. Alam amsal artinya adalah alam umpama. Ima da golongan ni umatmu selama di dunia. Na tagian ia berbahagia di atas penderitaan orang lain. Siapa itu orang yang berbahagia di atas penderitaan orang lain? Satu, kata Nabi, itulah orang yang suka, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan fajtanibuh la'allakum tuflihun. Idokkon ia ma isi adalah yang pertama dan yang kedua, yaitu innamal khamru, orang yang suka minum khamar. Satu, orang yang suka berjudi. Bagian nia solokon i ma i. Orang yang suka berjudi. Kemudian orang yang suka makan riba, termasuk ma i. Jadi, hati-hati hita masyarakat on. Alana kadang-kadang na binoto Bapak Ibu, madung one day one do, satu sama. Ayak-ayak marjudi, ima marsekater, martogel, umak-umak marmekar. Hona sude. On ma do tong, satu sama sidungna. Mangkana, bia do ma hita ustaz on di hami on pe ning anak boru tong. Maua di hami on ningku. Olo pas ma nidokkon ni ustaz i, alak lain marsekater, umak-umak marmekar, nia tong roamu tong. Oh, jadi bia do ma anggo songon i ningku. Awalan R do ida sude akhirna i ningku. Sekater, R. Mekar, R. Tapangidoon ma pokokna, ulang awalan R ningku, cukup ma akhiran ningku tong. Mula awalan bia lang ustaz nia, Ritik ningku tusi tong ate, anggo Ritik bahaya ma i ningku. Ha? Mangka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini dia. Tetapi ketika ustaz menyampaikan seperti itu, ada nggak tergugah hatinya? Ya Allah, ternyata selama ini perbuatanku enak, biasa-biasa aja, ternyata balasannya sangat hebat di akhirat, sangat dahsyat di akhirat. Atau malah ada yang tidak suka, "Au ma i gok marjudi, au do dihukum pe au do nanggo ustaz i," adong muse tong songon i. Adong muse do songon i tong. Tapi itulah maka Allah katakan, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum sebelum dirinya mengubah nasibnya dirinya sendiri. Molo ustad i, olat na mandokkon do amang i, itangion ko, alhamdulillah. Na itangion ko, ikembalion tu Allah. On do, kembalion tu Allah. Salose. Ima ia. Pokokna ma isampeon ko do, ustad, di Kayu Raja, bahwasana judi i haram. Olo, olo, madung. Scatter i haram, madung. Oh, selesai tugasmu. Selesai tugasmu. Masalah mereka dengar atau tidak dengar, biar mereka yang bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dia, Bapak Ibu. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah tadi membuka pintu rahasia laila, perjalanan itu di malam hari, ya, maka kita datangilah Allah pada malam hari itu. Di tengah-tengah orang lagi sibuk, di tengah-tengah orang lagi nyenyak dengan tidurnya, maka kita bangun khusus untuk berjumpa dengan Allah. Maka kata Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat itulah mi'rajnya orang-orang yang beriman. On ma. Jadi molo por rohamu mangkatai dohot Allah, isi ma waktuna. Por rohamu marsuo dohot Allah, isi ma waktuna. Mangkeceti ma dohot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon. Mangkana amang inang, pardalanan ni Nabitta i minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Pardalanan ni Nabitta i sian Masjidil Haram tu Masjidil Aqsa. Aha do maksud ni on, Bapak Ibu? Pardalanan ni Nabitta i sian Masjidil Haram tu Masjidil Aqsa. Pardalanan ni Nabitta i sian masojid tu masojid. Pardalanan ni Nabitta i sian masojid tu masojid. Aha maksud ni on? Bahwasana masojid i na santak porluna di hita di na mangolu. Masojid i na santak godang manfaatna di hita na marhuta. Seolah-olah Allah mau mengatakan, sebagaimana yang dia cerminkan dalam Al-Quran, ai dokkon ia, "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin." Ya, sesungguhnya yang pertama dibangun di Makkah adalah rumah Allah. Mangkana jolo Makkah i nanggo Makkah goar ni i. Na jolo Makkah i na Makkah goarna. Aha do goar ni na jolo? Bakka. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakka. Jadi goar ni Makkah i na jolo Bakka. Apa itu Bakka? Bakka yabukku, artinya menangis. Jadi na jolo, Moka i amang inang tempat tangis dei. Tempat tangis na jolo Moka i da. Ipataru tusi Nabi Ismail, tangis. Asi Moka i na jolo tempat tangis, harana nadong kehidupan isi. Nadong kehidupan tong. Na gersang do sude tandus ni roha muna, bia ma adong kehidupan isi. Tetapi karena inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin, karena yang pertama dibangun di situ adalah rumah Allah, maka alladzi barakna haulah, Allah berkahi sekelilingnya. Karena yang pertama disejahterakan di situ adalah rumah Allah, maka Allah sejahterakan rumah penduduknya. Karena yang pertama dimakmurkan di situ adalah rumah Allah, maka Allah makmurkan penduduk-penduduknya. Maka saya mau katakan, kalau kalian susah, lihatlah masjid. Barangkali karena masjidnya itu lagi susah. Kalau kehidupan kalian sempit, maka lihatlah masjid. Barangkali kehidupan masjidnya lagi sempit tuh. Molo ngolu-ngolumunu susah, hidup segan mati tak mau, lihat masjid. Barangkali itu masjidnya lagi hidup segan mati tak mau. Itu foto dalam kehidupan. Itulah potret dalam kehidupan. Seolah-olah dalam tasawuf Allah mau mengatakan, kalau kau ingin rumah tanggamu dibangun, maka bangunlah rumahku. Kalau kau ingin rumah tanggamu sejahtera, maka sejahterakanlah rumahku. Kalau kau ingin rumahmu makmur, maka makmurkanlah rumahku. Ini adalah kunci dalam kehidupan. On do kehidupan. Tung bia ma ibaen baya, na borat do. Borat. Maka saya bilang, ketika ada orang yang menanya kepada saya, "Ustaz, bia do ma hita? Oh, maua, kalah pe huta ni," ningia ra mantong. Saya bilang apa? Siapa pun yang jadi presiden itu tidak masalah. Asi dokkon Ustaz i songon i ningia. Karena saya melihat nomor 1, nomor 2, nomor 3, visi misinya sama-sama baik, sama-sama benar. Adong lang isi visi misinya lain aja. Kan na dong. Na peto do sude. Jadi saya bilang, kalau kau ingin merubah hidupmu, jangan kau lihat siapa presidennya, tapi lihat dirimu, iqra. Malaikat pe presidenna, anggo na marsekater do sasadari malarat do ho i ningku tusia. Ui, na baik-baik ma Ustaz i ningia. Betul do. Malaikat pe presidenmu, madung, anggo na marsekater do ho sasadari malarat do ho i ningku. Malaikat pe presidenmu, anggo na marjudi do ho marmaksiat sasadari malarat do ho i ningku. Tai na marimbar sanga ise isi presidenna. Molo ngot ko di waktu subuh, manghadop ko tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, marzikir ko, habis solat marrasoki ho, habis marrasoki marusaho ho, ikarjaon ko suru, iettak ko larang, deges ko marusaho, ise pe presidenna, sonang ma ngolumu i ningku tusia. Siapa bilang tidak benar? Masalahnya kan kadang-kadang hita pe masyarakat on na salah aha do. Salah kaprah, salah nilai. Ngolu nia do na susah ni rohamu, ipasalai pemerintah. Saya bukan pro pemerintah. Bukan pro pemerintah. Maksud saya, jangan kau menyalahkan orang lain karena kesalahanmu. Olo, masolat langa ho subuh. Makarejo langa ho songon dia cara ni Nabi na karejo i. Tai pola Nabi, subuh ngot ia solat, kemudian habis solat ia langsung karejo ma ia, makarejo langa ho. On susah ngolumu, anggo na jam 1 borngin na modop ko. Anggo na jam 10 na tu kobut ko, susah ngolumu ipasalo pemerintah. Bukan pemerintah yang salah, kau yang salah, ningku tusia. Tetapi kalau kau sudah hidup benar, solat subuhnya sudah, pendekatan diri kepada Allah sudah, bekerja, etos kerjanya sudah semakin baik, sudah giat engkau berladang, kalau berladang, lihat ke kebun, kalau ke kebun. Hah? Tai yakin au na adong na susah i anggo ra songon i. Masalahna kaum ibu, anggo na jam 1 na mulak. Anggo na jam 8 inda ngot. On do tong, na i betul kaum ibu. Itu makanya, maka kehidupannya jadi susah. Maka yang menyusahkan kita yang pertama adalah diri kita sendiri. Maka, ima sidokkon Allah, iqra, kaji, bacalah. Omon. Iqra, kaji, bacalah. Baca dirimu, kenapa kau susah? Barangkali karena engkau belum siap untuk jadi orang hebat. Asi, malosok mangolu. Kau dokkon i, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, na jolo i zaman Nabi, baen porlu ni lala halai tu masojid, baen porlu ni lala halai tu masojid. Adong ma na jolo bayo na buta. Bayo na buta, mandadapi ma i tu masojid an ni roha maksudna. Lima kali sadari saborngin. Mandadapi. Sehingga sada borngin salah dadap ma i ni roha. Ummo. Asi, iambakkon ia na lidang dalan i. Pengan na i jolo nia ni rohamu batang ni kurma. Sajo mantong. Pok tu batang ni kurma i ni rohamu. Batang ni kurma ancit dei. Ancit. Dung tardogo ia batang ni kurma i, bia. Maguleng ma ia ni rohamu, toko buse ma ulu nia tu batu. Martong. Marmudar ma ulu nia. Ioban kalai ma tu masojid. Ah, ning Rasulullah, na mau ade ning Rasulullah. Madabu ia Rasulullah, tardogo ia batang ni kurma. Dung tardogo ia Rasulullah batang ni kurma i, opas dope ia buse tu batu ia Rasulullah. Pature ma jolo bugang nia i. Pature jolo ulang be kaluar mudarna, baru komat ning ia. Ulang jolo komat opang so ipature on ning Rasulullah. Ate? Ulang jolo komat opang so ipature. Harana ma marsitutu ia na gok mangkojarkon solat marjamaah i. Mangka pature jolo na hancit nia i, baru komat ning Rasulullah tong. Akhirna ipature mantong ni rohamunu. Sidung ipature, ioban ma ia tong. Madung ia Rasulullah, komat ma, baru komat. Pala habis komat ni rohamu, ro ma sada bayo. Ro ma sada bayo. Assalamualaikum, ningia ma tu bayo na buta on. Waalaikumsalam warahmatullah, ningia tong. Na iboan rohangku mangida ho da. Bia langa ning bayo na buta on. Tai nangkin hubege caritona, los ku masojid ko tardogo ho batang ni kurma. Tinggang ko opas buse tu batu nia. Mulai sadari on marjanji ma au, bayo na buta. Ualap ma ho tu bagas munu an, upataru tu bagas munu an, asal dapot solat lima waktu, ning bayo i ni rohamu. Ro bayo na buta on antong, alhamdulillah, terima kasih ma da denggan ni rohami, ningia tong. Akhirna aha na terjadi? Satiop waktu ialap bayo on ma i ni rohamu solat. Pataru, alap, pataru, alap, pataru. Burju do ni rohamu bayo i. Burju kan? Na santak burju i. Au yakin au uda i na lalu ia mambaen songon i tu hamu. Idia do poken ison, marpoken hamu idia? Idia? Ke ma hamu tu Kayu Laut marpoken. Oi ana, aha dei, tinggal isi tahukku, boncengko ma jo nimmu. Sakali ra dope ia i. Lalu tuson muse. Oi ana, ui na tinggal pe kacang panjangku nia, marbecak ko anggo na nia i. Sakali ma i na tingkos i, paduakalion na adong be ibe. Ita tong te. Tapi rohamu ialap ia lima kali sadari saborngin. Ima luar biasana pade na bayo an. Sehingga pada suatu hari apa yang terjadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah? Ro ma da bayo na buta on. Aha ma ning bayo na buta on? Adong do epengku indo saotik an, ning ia. Madung leleng do tong bayani pataru-tarumi au. Abo pe da na so marnida au, leng angkon martarimo kasih do au tu ho, nia tong. Ate. Jadi, ro bayo on. Nai au da hepengmu, ning bayo on antong. Ikhlas do au na mangalap ko on, na pataruhon ko on. Bope na ikhlas ko, au pe ikhlas do au mangalap epengkon di ho, nia muse tong. Ala. Aha ning bayo on ni rohamu, nangkon, di ho ma i epengmi. Asi, na porlu di au epeng, ning ia tong. Asi na porlu di au epeng, tai tong nanggo jolma au, ning bayo on. Rupana nanggo jolma bayo na mangalap pataruon nia i. Ise do ho, ning bayo on ni rohamu? Setan, ning ia ni rohamu tong. Rupana setan do. Amana? Lah, sapambinotoanku setan. Amana tong? Manggoda manusia do i saulak solat dohot saulak ke tu masojid. Ho setan na songon dia ho i mangalap pataruon jolma so ke tu masojid? Idokkon setan on ma ni rohamu. Songon on da bo caritona. Na jolo kan nunga da do ho laos ke tu masojid, tardogo ho batang ni sawit, batang ni kurma, kemudian ompas ko tu batu. Olo, ubege idokkon Nabi, mapus dosamu satonga. Harani kejadian i. Maka mabiar au tinggang ko sakali nai mapus dosamu sude, terpaksa ma au antar jemput ko, ni rohamu tong. Songon i ma malona setan i manjebak manusia i. I do maksudna da. Mangalah setan i. Ialap ia, ipataru ia. Asi, mabiar setan i madabu sakali nai. Maka idokkon Nabi, langkahmu dari rumah ke masjid itu adalah mengangkat derajatmu. Salangkah, dua langkah, tolu langkah. Laos mulak, menggugurkan dosa-dosamu. Laos ke nangkin ma ua, mengangkat derajatmu. Laos mulak, mengampuni dohot menggugurkan dosa-dosamu. Itulah luar biasanya masjid. Masjid tempat bersujud kita itu.